Yog lawv lub garden zoo nkauj na. Peb tuaj puag pem North Carolina tuaj, peb yuav tuaj saib paj os. Koj pw ntseeg tseem yog pw nyob pem qab pem thoob plaws los? Pem hauv ntej puag nram qub qab nrad. Tsis yog cov ua ntej ntawd Amelikas los? Peb lub Amelikas. Ces hlob Ntsuab Xwm neb tseem yog ob tug thib ib. Tua ntej lawv tias ua cas neb tseem sawv roj cas neb sub txog no ces peb cov no peb ya saum nruab huab nruab cua tuaj lawm xwb hos. Rau qhov hnub no yog poj niam hnub ces peb hlub poj niam lawm. Peb hlub poj niam ces yog poj niam hnub ces peb yuav coj poj niam ua si ces peb yuav tau ya ib tis ib tis xyaw kom tha poj niam lub siab poj niam thiaj. In 600 feet, turn left to stay on Gibbs Drive. Txog lawm. Nres tso. Nres no ces mus them nyiaj hauv no lawm. Ok, peb pawg ntseeg tuaj txog lawm lauj. Peb tuaj coob tsawv na. Enter. Zoo nkauj kawg. Tsis tau tuaj ces peb tuaj ua ntej. Lub chaw peb tuaj no hu li no na, nyob rau Georgia. Exit the parking lot toward Gibbs Drive. You have arrived. Yes, I know. Hnub no peb tuaj. Nej tuaj lom zem hnub no los? Nej coob kawg lauj. Yog, nej coob kawg na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Hnub no ces peb lom zem ib hnub nkaus na. Tseem muaj tej qhov dej tsaws tsag zoo nkauj nyob no thiab na. Zoo nkauj tiag tiag. Yuav tsum paub tias yus muaj txij muaj nkawm es thaij yus tus txij nkawm thiab mas los. Peb los them ticket hauv no tas ces peb yuav mus na. Ok, mus kom txog seb zoo nkauj mus cas na. Koj txiv tsuag tsuag lauj, koj ris los ces wb tsis pom qhov zoo nkauj li hos. Kuv mas kuv ntshai tsam no ntuj los nag peb tsis zoo ua si xwb. Tsis ua cas, zoo nkauj npaum li no lawm los nag los tiv nag mus li. Thaij kuv. Kuv thaij koj. Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no peb yuav tuaj mus Saib lawv lub garden no zoo nkauj heev li os, ib pliag peb mam mus saib zoo nkauj npaum cas, kuv tsis tau txog dua thiab. Coj peb sawv daws mus saib na. Nyob rau Georgia lub no. Hnub no peb tuaj coob npaum no na. Tuaj coob kawg. No tid. YouTube nyob no, tshooj no yog tshooj YouTube na, nej yuav xav tawm hauv YouTube ces yog tshooj no. Yog peb mus thaij pem tus choj me pem. Kuv mas nyiam cov dooj npuas no tshaj plaws li. Wow, so pretty. Yog kawg, thank you. Koj txiv koj thaij kuv ib thaj duab no rau pem. Thaij video, thaij video. Txiv, wb mus sab saum no. Ua li ntawd. Los wb thaij duab koj txiv. Peb kuv thaij koj. Pub kawg. Pub mas, lawv pub kawg. Ub, zoo nkauj kawg. Peb cov poj niam thaij lawv cov txiv duab. Muab hais los cov txiv neej tawv ncauj rau cov poj niam. Hais lus tsis mloog li as, thaij tau duab tsis haib. Peb tuaj coob kawg li na. Mam li los. Qhov no yog sab tom no lawm. Sab tom no los yeej zoo nkauj kawg, peb mas lom zem txaus txaus sab tom. Tam sim no ces los kiag lub roob no lawm. Roob no haj yam zoo nkauj. Niam hlob koj thaij kuv, thaij video xwb, thaij rau tas twj ywm. Peb thaij ib hnub no li thaij tsis pom kuv li. Kuv ho los tawm lawm no. Tej paj no mas zoo nkauj tshaj plaws li, yus tsis phim lawv li los. Yus laus ces yus tsis phim lawv li na. Tam sim no los zoo nkauj tshaj plaws li thiab, kuv tshuav ib co paj nyob sab nraud thiab os. Ces pais los niam hlob. Paj mas ntau kawg li na. Ib leeg nyob qho xwb rau qhov paj tau tau ces tau nyob. Ib tug nyob no, ib tug nyob ntawd, ib tug nyob pem, ib tug nyob no, ib tug nyob no, nyob li ntawd xwb, nej tsis txhob nyob ib pawg. Tsis tua los? Tus no yog tus thaij kuv na. Lawv mas paj yeeb ntsha. Cim no ces lawv mas paj yeeb ntsha tag nrho li na tam sim no. Peb tuaj coob heev, peb tuaj li ze 10 couple los 10 tawm couple na. Hav tsis kuv yam ib co mus rau tom. Kuv nyob no. Nyob tuaj na koj saib thaij tuaj rau kuv kom pom kuv nyob rau qhov video. Ok. Tam sim no yog peb yuav thaij ib leeg sawv qhov chaw xwb na, ces thaij seb zoo cas, tam sim no yuav thaij peb. Ntawm koj tig zoo ces muab tau los yuav li ko nyab. Thank you. Nkawd thaij nkawd twb kheej, nkawd tsis tshua ib mus. Yog. Peb mus tom cov paj purple na. Hnub no ces peb ncig tsis thoob li os, lub vaj paj no loj dhau. Qhov no mas tsis tshua zoo nkauj si. Mus dhau plaws tom no muaj cov paj lily thiab cov paj purple ntau kawg. Ob tug tom no tseem tuaj ua na ej phaj ej no. Tseem tuaj ua plees ua yi no. Dag xwb, nkawd tuaj thaij duab xwb. Cute kawg ob tug no. Tus txiv thaij tus niam duab tsis tseg li. Nyaj neb tsis sab pom. Peb mus tom cov purple ntawd. Nyob zoo vim nkawd tsis kheev li nkawd lawm nkawd. Rau qhov nkawd nrog pab ntawd nkawd tsis tau hauj lwm. Koj seb nyob mus lub suab. Tsis nyob mus yog cov tshiab, pab tshiab. Ub, niam hlob mus puas laib hauv ne? Ub, pub kawg muaj kab. Muaj kab. Koj txiv no lawm. Yog. Koj txiv tom no. Ua tsis muaj, lawv muaj kab tib si hauv. Lawv ua ib txoj kab ib txoj kev rau hauv tib si. Koj twb los tsis txog ne, koj cas pom na? Los kom txog mas. Koj thaij kuv video xwb. Los thaij kuv video kuv lub xov tooj no. No na, es kuv yuav muab tso hauv YouTube es wb thiaj tau saib. Cov paj no zoo nkauj kawg. Koj thaij kom pom li kuv thaij niam hlob na. Es koj thaij koj mus mus kev, koj tsis txhob thaij. Paj zoo nkauj kawg li na. Cov no kwv tij Suav sav. Ub koj txiv, cov no muaj ib co kab es txob rhiab kawg. Muaj cov kwv tij Suav tuaj thiab. No ces peb mus rau nram Japanese Garden lawm na. Mus tshwm seb. Japanese Garden. Cov niam txiv Meskas tuaj nrog peb saib thiab. No ces taug ko taw no ntag. Peb los txog nram Japanese Garden lawm na. Peb pawg ntseeg. Japanese garden. Ub, lawv cov me nyuam bonsai mas zoo nkauj kawg. Thaij kom pom qhov niag natural no xwb koj txiv. Qhov no ces yog nram Japanese garden. Muaj paj zoo nkauj li no, muaj tsob ntoo zoo nkauj no thiab. Twb yog koj ntawm tiab haib dhau twb. Haib yam kuv txhais khau kiag kuv xav xeb le. Peb ces lom zem tshaj plaws li na. Tim no ces tus tshaib plab los muaj, tus xav mus siv hoob nab los muaj lawm, tus tsis xav mus los muaj li na. Ces peb yuav rov qab mus nram nroog. Thaj koj haib lawm. Cas hlob mus thaij nas xwb, hlob tsis thaij koj los? Hlob tseem mus thaij nas thiab xwb. Luag tsom yus no yus cuab thaj zoo kawg no, luag thaj nas muab nws saib xwb. Sab kaum suab tom ko, muaj kaum suab ko kuv ntshai na. Ua niam hlob los no.